Madre Guilhermina husu governu atu apoiu programa treinamentu kona-ba turizmu no kulinária nian ba foin-sa'e sira iha munisípiu Ataúro. Madre Guilhermina Marçal informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. No iha enkontru ho xefe governu ne'e, ko'alia liu kona-ba programa treinamentu ba foin-sa'e sira iha Ataúro, oinsá mak prepara rekursu umanu iha área turizmu no kulinária nian, no sira presiza tebes apoiu ruma husi governu. No programa treinamentu ne'e loloos hahú ona dezde tinan 2018, maibé paradu fali tanba problema COVID-19 ne'ebé afeta tebes ba sira-nia finanseira. Nune'e liuhusi enkontru ho Primeiru-Ministru ne'e, husu governu nia apoiu, oinsá mak bele kontinua fali programa refere. Hanesan asuntu ida ne'ebé primeiru ami ko'alia kona-ba ami-nia programa treinamentu ba foin-sa'e sira iha Ataúro, ne'ebé ami presiza apoiu ruma husi governu atu bele tuir ami. Ami-nia projetu ne'e ami hahú tiha 2018, hafoin ho COVID ne'e, buat hotu interrompidu. I ho, misalnya, krize globál ne'e afeta tebes, tanba ne'e ohin ami mai ko'alia ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba apoiu ruma. Pontus, esensiais, nia pontus detalles. Detalles mak tanba be, tanba ho introdusaun COVID ne'e, hafoin ho saida, problema globál mundu loron nian, afeta tebes ba parte finanseira nian, ne'ebé loos katak ema ita hotu-hotu, ita hakarak hadi'a kualidade de formasaun, edukasaun, ou ba futuru ne'ebé di'ak liu, entaun presiza prepara joven sira. Por ezemplu, Ataúro fatin ne'ebé turístiku, ita presiza prepara duni ita-nia oan sira rai-na'in para atu bele sai na'in ba rai ne'e, i sira mak sai hanesan tour guide, hanesan ba iha parte turizmu nian, kulinária nian, bele prepara joven sira ba iha. Resposta Primeiru-Ministru? Primeiru-Ministru, depois sira mak sei fó. Mas ita mai ohin kedas ne'e. Sekarang iha, sabe, troka impresaun ruma ho Hanesan ne'e, bele dehan katak ha'u mai ho perspetiva pozitiva. Se halo ba ha'u-nia an, ne'e dehan ba bem komún ne'e, ha'u hanoin katak Sua Exelénsia konsiderasaun bele. Pontu seluk, por ezemplu, kona-ba situasaun profesór sira-nian, ne'ebé halo hela demonstrasaun ne'e, ha'u hanoin katak iha solusaun ida para bele hapara buat sira hanesan ne'e. Bele hakbuit nafatin sira ne'ebé sei joven, i sira ne'ebé saida katak presiza solusaun. Problema iha, ita tenke fó solusaun. Signifika Madre ohin husu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para bele fó solusaun, ne'e? Ba problema. Buat ne'e katak ida-idak iha ninia Primeiru-Ministru to'o. Maibé ida ne'ebé hanesan enkarregadu, responsavel, ne'e Sua Exelénsia Señora Ministra. Ne'e buat hotu-hotu ne'e, iha ne'ebá, maibé oinsá ne'e katak dalan ne'e sempre iha. Ita tenke fiar iha Maromak, i buka ne'ebé, buka buat ruma ne'ebé katak kontribui, kolaborasaun para bele remata ho saida, situasaun ida ne'ebé nakloke hela kleur ona ne'e. Ne'e katak buat ida-idak sei la'o tuir nia dalan. I projetu di'ak tanba ne'e para atu bele sai, hasai, ita dehan, hasai kapasitasaun profesór sira-nian, i ao mesmo tempo ne'e impaktu husi kapasitasaun profesór sira-nian, bom profesór, ne'e katak la'ós atu hanorin de'it, ne'ebé eduka no forma jerasaun foun ne'e, depende mós ba kualidade profesór sira-nian, depende mós ba jestaun husi altu nivel to'o kraik. Ne'ebé ita haree katak nia ho interligasaun entre ida ho ida. Ida labele la'o mesak. Nada. Madre, asuntu seluk, liga ba ikus-ikus ne'e ita haree asédiu seksuál mosu ba labarik feto sira iha servisu fatin, iha foin loron hirak liubá mosu ita-nia estudante sira, nia dosente rasik halo asédiu seksuál hasoru, iha parte madre sira-nia haree ba iha situasaun sira hanesan ne'e, labele akontese. Ita haree katak asédiu seksuál akontese ohin loron ne'e sai buras loos. Ida-ne'e bele haree tanba sá mak ida-ne'e. Ita presiza edukasaun morál ida ne'ebé forte, atu husi parte estudante nian, parte dosente sira ka sé de'it, presiza iha responsabilidade morál atu komprende, respeita ema ida-idak ninia ezisténsia hanesan feto no mane. I ainda mais ke edukadór ida, profesór, edukadór, formadór. La'ós transmite de'it matenek. Edukadór di'ak ida, edukadora di'ak ida la'ós transmite matenek, siénsia, maibé eduka no forma ema ne'e, halo ema ne'e iha forma ida ne'ebé integrada, iha personalidade, responsabilidade, atu bele dehan katak Timor, la'ós ami Timor, halo gosta ema, alérgiku ami Timor. Timor bele, la'ós ami moos bele, halo lakohi simu buat moos. Timor bele, wainhira ita rasik iha korresponsabilidade, entaun ne'e interligasaun. Profesór hanorin, eduka no forma. Estudante, feto ka mane, prontu atu simu matenek, hodi transforma nia an. Ne'ebé forma nia kakutak, forma nia fuan, hodi sai ema ne'ebé integrada iha sosiedade. Entaun, ita haree kona-ba asédiu seksuál ne'e akontese, dala ruma tanba falta de koñesimentu. Dala ruma tanba la komprende valores morais kristaun nian, i o ser umanu, ema dehan ser umanu ne'e, ema ne'ebé matenek, ema ne'ebé la'ós matenek kakutak de'it, maibé iha fuan, iha ulun, atu joga hamutuk, hodi dehan lae ba ha'u-nia bei-oan feto sira. Ó tenke brani dehan lae. Buat ne'ebé la loos, la loos. Ha'u lakon ezame teze, la iha buat ida. Mas kuandu ó lakon ó-nia dignidade, ó-nia integridade hanesan feto, ó lakon ó-nia an duni. Ema bele dehan, oh, ami la hanesan ne'e, ami feto tanba kbiit lae, lae. Feto la'ós kbiit lae, lae. Feto kbiit joga ho ida-ne'e, ho fuan. Hodi dehan lae ba atitude saida de'it. Abuzu seksuál ka, asédiu seksuál ka, amor livre ka. Ne'e amor livre ne'e mós mosu, la'ós mosu de'it. Mosu ne'e tanba iha koligasaun ida. I mós liga ho buat sira-ne'e ne'e mak kria, haree hanesan abortu, soe bebé, buat sira-ne'e hotu tanba feto husi parte feto rasik seidauk brani atu dehan sé, mane ne'e sé. Foin nia sai arguida, e ao mesmo tempo nia sai vítima. Ida-ne'e mak halo kuir rona. Feto Timor ohin ba oin ne'e tenke la'o integridade, responsabilidade, katak feto bele. La'ós moos bele, lae. Feto ne'e bele. Feto ho mane, Maromak fó kapasidade para atu sai ema ne'ebé iha responsabilidade, integridade, hodi dehan lae ba hahalok la di'ak sira, i hodi dehan sin ba lia-loos. Buat ne'ebé lia-loos, lia-loos, buat ne'ebé la loos, la loos. Labele ta'uk kuandu ó la pasa teze. Labele ta'uk se ó la pasa ezame. Ó la pasa ezame, ho notas ne'ebé ki'ik, maibé iha Maromak futar oin, iha sosiedade nia leet, ó-nia notas ne'e boot, kuandu ó komporta ho hanesan ema ida ne'ebé integridade no responsabilidade. Ita rasik mak tenke respeita ita-nia an. Feto ka mane. Madre, ida para trata ida maka todan, ba insestu. Insestu ne'e mós iha uma mahon sira-ne'e, iha depois karik barak sudah hela. Ne'e parese problema sosiál, morál sosiedade ne'e hanesan, tuir madre. No Madre Guilhermina hakarak tebes atu hadi'a kualidade ba formasaun no edukasaun ba futuru foin-sa'e sira ne'ebé di'ak liu, tanba Ataúro fatin ne'ebé poténsia tebes ba turizmu nian, presiza prepara joven sira atu bele sai na'in ba rai ne'e iha área turizmu no kulinária nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.